Bangphli ACS lapen inut IAS officer aphan government pen dihin asai angdeng along kechokche kedokok ajok asai pen khangponchek. Rongplimplam along longhong karthangpon a-truck kachingkoi. Health Ministry ahin pen NEET asatlang aphuthak kepachini. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam government ahin pen bangphli Assam Civil Service Officers, ACS lapen inut Indian Administrative Service, IAS officer atum aphan Ajit Kumar Bhuyan MP funding scam along kacherapdun dokok pu akoi piponsi arpu lapen asai along khangponcheklo. IAS officer aphan asai pen kekhangdun nangkok atheke alangli kedamtang sai keklemponbom apor ahut dihin mate finance anatthu tangka ke-enthap lapen kepadamthap ajok pusi pachiniponlo. Kesuspend pondet IAS officer amen lake Sewali Devi Sharma, Secretary to Assam Government, Agriculture Department pusi pangthekpon. Department of School ahin pen kepaklangpon a-report ateng pulote Sewali Devi Sharma, Executive Chairman lapen Director SCERT anghoi kikhiponbom ahut Assam Government aphan keparju lapen kepachinipon avepin pensi bank account pho ingpupondetlo. Suspension notice along kejongpon ateng ke Sewali Devi Sharma, IAS, SCS, 2010, Secretary to the Government of Assam, Agriculture Department, Executive Chairman lapen Director, SCERT abarim henlo signature kipi abanglo. Lapen bank account pho kangpupon ke Fiscal Responsibility and Budget Management Act, FRBM aron ateng damdedet. Lapen kiri tarlip pen angthek kelongpon ateng ke SCERT keparlopon Open and Distance Learning mate ODL along dihin kiri anatthu kechokche thepik. Arnisi nini aphrang setame Rajya Sabha along Member of Parliament Ajit Kumar Bhuyan a-fund mate Member of Parliament Local Area Development, MPLAD fund atangka kepanglim along kacherapdun bangphli Assam Civil Service, ACS officers atum aphan suspend mate asai pen khangponcheklo. Birta kiripdun long ateng ke Assam Barpeta arongsopi along tovar kaselamji aphan pura MPLAD a-fund pensi tangka sikponlo. Bonsetame atovar phan 75 mate 75% an tangte akosi tangka enpondetlo. Labangso abirta hong keklangpon rok ke Chief Minister Special Vigilance Cell atum kacheroktok pen kiri tarlip asai dengponsi kesuspend pondet bangphli ACS officer atum aridak kachipipon chinidetlo. Kadokave pangrumpet pen lakh 28 an tovar kaselamponji aphan biponlo. Bonsetame atovar abang selamlepin pen ahok he tovar kaselam a-bill selamsi tangka endetlo. Kachingnangponchek bangphli ACS officers atum amen lake Sarmistha Bora, Secretary, Assam Government, Home and Political Department, Sukanya Bora, Additional Commissioner, Kamrup Metropolitan, Hemantu Kumar Datta, Additional Commissioner, Kamrup Metropolitan, lapen Munindra Bordoloi, CEO, Tinsukia Jila Parishad. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 19 arni adap porphai 7 ra achitim apor malom Dillai Police Station keparlo Rongplimplam NH 36 mate kaselambom four lane atovar along ihum Tata Yodha truck longhong karthang pen kedambom ahut kachingkoi. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Therepo niphai 19 arni adap porphai 7 ra achitim apor malom ihum Tata Yodha truck registration number AS02CC9617 longhong karthang pen Dimapur anat kepangnobom apor ahut Dillai Police Station keparlo Rongplimplam NH 36 atovar krongphli atovar kaselambom along chingkoibo pusi birta long. Kopai keme parpik pen ajok gari katevar abang thang areng ahu keso avelang. Lapen tongsekot raikom saikhi atum aphan birta pale pen adim along palidunsi kachingkoibo atruck aphan ingthurponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adovai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Neli la Amar Jivan adovai kecho pensi non neli phu karting pu neli ta kemelo, laso adovai choche ako ke neli choklem thekthe chodam thekthe pen ke non laso adovai kecho pen kekom angthek kedo pensi neli chetheklong. Neli chiklo jonni jonthom lason ta neli longlo. Setame Amar Jivan adovai kecho pen lahai keso ta neli akeso avedetlo. Klardak pen kachiniji aphan 7555264557 along humri iknon. A fashion show like never before, conducting for the first time in Diphu, the headquarter of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam? I'm Aradhna Sharma from MTV Splitsvilla Season 12, and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time, a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Diphu. A beauty pageant like never before, categories include Mister and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Diphu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March, and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 7002589558, 6002970261. Health and Family Welfare Minister of State Bharatiya Pravan Pawar ahin pen kethanpon ateng ke National Medical Commission mate NMC lapen National Testing Agency NTA ahin pen National Eligibility cum Entrance Test NEET mate NEET undergraduate UG asatlang ningkan isi angbong phongni kepatokponji aphan thang kacheparaipon avelang. Labangso alamthe klardak pen BJP MP Ramesh Chand Bind Lok Sabha along karju kepadopon along lamvoi kipi ahutsi than pachiniponlo. Ramesh Chand karjupon alamthe ke lapu henlo, Centre ahin pen Engineering Entrance Test mate JEE Main ason thakthak NEET Medical Entrance Test setame ningkan isi angbong phongni satlang ketok kepadoponji aphan kachesik doma. Lapen government ahin pen NEET lapen JEE asatlang kepatok rapetji aphan ta kachesik doma puta karju padopon. Health and Family Welfare Minister of State Bharati Pravan Pawar lamvoi kipidun ahut kethanpon ke lapu henlo. Non amat NEET anvetlo India adet along medical admission asatlang ke. Medical entrance test isivet kebipon asai kedengpon ke kemepik asailo. Laso along lo kecharli osomar atum aphan India along kemenei medical institution along amen kachethapdunji aphan setame varsai longponpo. Labangso asai kedengpon ajok penang an kechopanglim thap atum aphan setame tovar kanghappon lapen osomar atum aphan setame admission kachepalongji aphan pura medical satlang along ketokdun akesung pen setame pajokponlo. NEET UG asatlang ke National Testing Agency mate NTA atumsi dengponlo. Lapen State Board lapen National Board a-syllabus ateng pensi satlang along karju alo setame selamponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Longri longpat arlo sorkar pen ason ason kachingthur asai kedengpon lake isi kemesen asai amolo. Bonta kedotang ason along kepachingthur asai kedengpon thunangji adim along puthot kepanahokpon thu mate kaprek adim along katerekpon thu pu abangke mathadam-etlo pulo tangte rat akhi kepanahok asonsi chemandet. Lasonsi Karbi Anglong arlo ason ason asai kam ahin pen kepachingthurponji aphan pura Diphu Medical College ason thakthaksi Engineering College pen danglok B.Ed College, Veterinary College kekim kerangponji aphan sorkar ahin pen sai dengponlo. Laso ateng pen Veterinary College kekim kerangji aphan abangke Manja alongsi adim aklong pathikponlo. Bonta lang-iktha lahai visual. Non nanglitum kethekponlong a-visual lake Manja ahavar along kedo ason ason sorkar asai kam pen kepathirpontang adim alonglo. Bangso visual along kedo lake veterinary asai kam angkang kedo Buffalo Breeding Project, Cattle Demonstration Farm, Fodder Farm, ICDP mate Intensive Cattle Development Project lapen TMS mate Dairy ahemlo. Bangso adim along kedamtang apor pen kuti kuti atangka padamsi kemeji ason an asai dengponlo. Bonta la kedo-an kachingthurtang ason amung ta Veterinary College kekimji ajoine pen kanahok-etji angringsi nangdobomlo. Jongsi lason thom kachingthurtang adim alongsi Veterinary College ahem kekim binonglo pulo tangte kedo-an kuti kuti atangka abangke nahokpo. Lapen lake nahok le labangso ason pathirdam thuji sitame kuti kuti atangka panahok thunangpo. Isi kemanghumeme alam abangke Karbi Anglong arlo lapu-an longle kehumrui angbong setame Veterinary College kekim kerangji adim aklong longledetlo ma? Mate bangso adim longvek tong Veterinary College kekimvekji pu aphan chotlo. Jongsi lapuson kachingthur adim along priponle pulote ko-ansi chingthurpon unpo. Jongdam me Manja along kedo Buffalo Breeding Project lake kedamtang 2014 aningkan Khorsing Ingti Assam HAD Minister kikhibom ahutsi Silonijan along pen vanlo. Bonta non ningkan sirkep plengdet pen kachingthur chit ahut puthot bangso adim pen terek ponthu voiphit pulote puthot katikuk nangdo thupo. Jongsi kedotang kethirtang adim abangke padothu pen non akimi kekim kerangji Veterinary College abang kaprek adim along ande kimrang damthu asonte ansose kachingthur ahin paprang ponthuji. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta keraponsi kangton-iklo.